ha'e la lideresa Marta Isabel Díaz ha che réra ka'aguy katu kuña takua ñemboete, upéva he'ise hína kuña lideresa de la comunidad Ka'apoty. El 15 de junio, pe miércoles ára ojejatropella hague ore comunidad violentamente he'íva karai ñe'ẽme roñeguenohẽmba a fuerza pe oficial de justicia con el comandante de la Policía Nacional ha la ijasesor jurídico heta oho ha'ekuéra orediscuti ikatu hag̃uáicha he'i oréve pépe ndaha'eiha ore mba'e ha che adefende pero ni upéicha ha'ekuéra ndorrespetái la ore léi. Oity la ore portón ha ojatropella hikuái ore comunidad oho oity ore jerokyaty pe ore tupao, upépe ore ore cultura siempre romombarete ha rombo'e ore familiakuéra, ore membykuéra ani hag̃ua hesarái pe ore rekógui upéva ha'ekuéra oity ha ohapypa ogueraha campesino paraguayo. Tata ikatu, ikatu hendy. Topytán. No, otimboiti, otimboiti ikatu hendy. Ya, pago, pago kaya hoy la iporãva. Ya, to kaya si ndovaléi. Capaz la algún cosa iporãva. Sí. No, la cosa material algo hekovia. Sí, avei. Capaz de decir, hermano, capaz de rescatar de alguna forma. Bebé. Me cae, ya te bebé, pero ahora me va con a campesino y vale, me va. Oity hag̃ua ore róga ha ohapy hag̃ua oguerahapa avei ore kosakuéra, ore pertenencia de cada uno ohupipaite camión guasúpe ha ogueraha teviaha árape ore ndoikuaavéi mba'épa umíagui oikopa. Avei ohapy ore escuelita, ore mbo'ehao, upéicha avei ore membykuéra upépe oñehekombo'eha, roguereko avei hína para joven y adulto, umía completo ha'ekuéra ohundipa orehegui pe ore librokuéra, ohundipaite hikuái orehegui ha che umíare ajeure justicia ikatu hag̃uáicha la gobierno ha upéicha avei entero karai oĩa representante de los pueblos originarios poder-pe ikatu hag̃uáicha ohecha orendie ha oñandu orendie ko golpe tuichaitéa ha che ajeure justicia aka'apoty ikatu hag̃uáicha rojedevolve pe ore comunidad.